Pencampwriaeth olaf cyn yr un mawr. Cysadleuaeth yw hon i wobrwyo y gorau ymlaeth y Brydeinig Cynhenid Prydeinig. Nawr te, Anwen a Dylan. 2 bar sydd yn y ras. Ie, yr Islands a'r Cheviot. Tiroedd y gogledd. Ie. Ti'n gwybod ble fi'n mynd nesa? Y cwestiwn mawr. Lle mae'r beiriad yn fynd? Pa'n hir neu bydde wedi gwneud i benderfyniad? Ti'n gwybod beth dwi'n mynd i ddweud? Anodd iawn. Mae'n hoffi'r Islands na dwi'n gedyn ydy, ond mae'r Cheviots ma. Swn i'n meddwl bod hi'n anodd ofnadwy dewis rhwng y ddau yma, dwi wedi gweithio tîm einir. Mae da ni teulu'r Pyw, Sheepgot Henffordd gyda'r Island, a bachgen ifanc yw hwnna, a wedyn mae da ni Linda a Gwyn Davies Ceredigion gyda'r Cheviot i'r gogledd. Anwen? Mae pleser gweld y ddau, ond ni'n mynd i weid y llall, os ti'n gwneud i Sef by the bell. Ie, go iawn, Glei! Llawn gyfechiadau. Llawn gyfechiadau i deulu'r Pyw, achos war y teg, mae dad cu wedi ennill yr adran yma nôl yn 2016 gyda Sir Fox. A mae wedi gweud hynny bod e'n mynd i werthu'r Islands, mae wedi dechrau gwerthu nhw, a dim ond rhyw ddeg sydd ar ôl, a wedi gweud fi'n gwerthu'r gweddill a fi'n mynd i gadw Charles yn lle ni. Falle wedi feddwl. Falle neith e wedi feddwl. Siwr o heno. Ond edrych ar y bachgen ifanc na, ti'n gwneud gystel, mae'n arbennig yn dweud. Mae gweld yr holl bobl ifanc ma, mae'n emosiynol yn dweud. Maen nhw'n rhoi gymaint o'i hamser, maen nhw'n mwynhau fel wedodd un cennydd o fi'n credu, maen nhw'n hau gymaint beth maen nhw'n neud. Ond dyna pa mae'n un ffermio hefyd, Wel, of ar course. gyfer y genedlaeth nesaf, mae'n braf i weld nhw'n dweud. Mae'n anodd iawn dychmygu, ydy, ar ôl y gwaith sydd wedi mynd fewn i baratoi rhywun yma, a dwad i'r brig wedyn, mae'n anodd iawn allu rhywun ddim dychmygu ysnedau nhw wedi bod yn ei sefyllfa nhw. Mae'n special. Ond dwi'n meddwl bod hwnnw wir trwy gydol y ffair, mae dyfodol amaethyddiaeth yn ddiogel yn y genedlaeth, nwylo'r genedlaeth nesaf, achos mae yna lu o bobl ifanc anhygoel, brwdfrydeg angerddol wedi bod yn y cylch. Mae'r brwdfrydredd i weld yn dweud. Ti'n gwybod, a fel ti'n gweud, maen nhw mor angerddol am beth maen nhw'n neud. Anhygoel, ie, Glei. Wel, fi'n credu bod Michael Glantredd, mae'n siŵr lle mae'n mynd ar gyfer y gil wobr. Mae'n edrych nôl amlan. Nôl amlan. Fe ddath, mae'r Islands wedi bod yn gyson yn dyn nhw. Maen nhw wedi, ti'n gwybod, ond gewn ni weld. Cheviot i'r gogledd yn ennill y gil wobr. Wel, diolch galon i chi doi na fynd draw nawr i gael sgwrs cyflym iawn gyda teulu'r Pyw Henffordd gyda i'r Island yn ennill Pencampwriaeth adran y Brydeinig Cynhenid Prydeinig sydd nawr yn cael ei gobrwyo gan y Llywodraeth sydd yn noddi'r gystadleuaeth. Chwarae teg. Arbennig. Gweld y ddau ifanc yma'n cyrraedd y brig. Well, congratulations once again. Thank you. Wow, you can't sell the Islands now. You've got to keep them. Well, need run for Charlie's now, so yeah. You've done so well with them. Yeah, but yeah. How do you feel? Right. Yeah, good. Yeah. Yeah. It's been a lot of work. Yeah. Well, yeah, a lot of trimming and lambing them. Nice pair of twins. So. And following in the footsteps of Grandad, who've done the same as you. Yeah, same. That must mean a lot. Yeah. Congratulations. Llongyfarchiadau. Thank you.